azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen bac ad qqimeɣ yid-wen kra n tegnatin anda ad d-nawi kra isallen u diɣenni ad nbaddal awal, ad nbaddal tiktiwin ɣef wayen i d-iḍerrun. Ihi, ass-akini n wass amenzu n ɣuct neɣ août 2020, attan dakini ɣur-neɣ d 9, d 9 i tmurt n Lezzayer. Kunwi, wid yellan ladɣa di tmura n l'Europe, attan ɣur-wen d 10. Donc, ad neqqimet, ad d-nawit ɣef kra n wayen d-iḍerrun sya u sya, ladɣa ayen yeɛnan addal, neɣ addal le sport, neɣ addal n ddabex uḍar, donc le football, ladɣa diɣenni leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ma yella-d kra gar yiḍelli d wass-a, y a pas grand chose, ussan-akini, mɣir la décision-nni n la FAF, i ttabaɛen aṭas n yemdanen, i ttawin-d awal fell-as, mazal wa iɣaḍ-it lḥal, wa yefreḥ, yuli, ladɣa di les catégories, les amateurs, i ukessar akkit aṭas n wid i d-yulin d asawen, aṭas n wid i profitin l'occasion akini ɛeddan dans les divisions supérieures, donc d lferḥ d ameqqran, meɛna lqerḥ amenzu i tqacuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, anda Sṭif iɣaḍ-itt lḥal, acuɣef nettat ara ileɛben la CAF alors que tenna-yak lḥeqq-iw ad leɛbeɣ la Ligue des Champions. Le Mouloudia Lezzayer tenna-yak nesɛa 3 points de différence akked d Belcourt. Acuɣef d Belcourt ay yuɣalen champion? Normalement, ur s-ttaken ara championnat. Ma d JSK, nnan-ak yimḍebbren-ines, nnan-t-id déjà uqbel ad d-teffeɣ la décision la FAF, nnan-ak nekni, maɛlic ad awin la décision i bɣan, meɛna ayen yeɛnan les sanctions disciplinaires, ilaq qbel ad tent-ṣeffin, ad tent-ṣeffin bac ad d-ibin anwa i d mmi-s taɣaṭ, anwa i d mmi-s tixsi, lmeɛna-s, kul yiwen ad d-iban wemkan-is n ṣṣeḥ. U la JSK, ma yella sanctionnin les équipes nniḍen, akken tettwasanctionni nettat, ad tettwasanctionni asmi d-teḍra le match n CRB dakini. Donc, ma sanctionnin kra n les équipes, yezmer lḥal la JSK ad taẓ arma d amkan wis sin, donc ad telɛeb la Ligue des Champions. Akken teẓram, la FAF tessufeɣ-d la décision-ines, tenna-d belli Belcourt akked Lmuludya Lezzayer ad leɛbent la Ligue des Champions, Sṭif ad telɛeb la Coupe de la CAF, wis sin, tarbaɛt tis snat i ilaqen ad d-tiki la Coupe de la CAF, mazal ur tt-id-nnan ara. Acuɣef? Ḍemɛen ad sleɛben ayen d-yeggran, la Coupe d'Algérie. Meɛna lmuckel, neɣ le problème, le problème d ameqqran, ma ǧǧan sleɛben les matchs n la Coupe, acuɣef ur kemmlen ara win championnat? Donc, atan tɛelleq ula d JSK tigi d nettat i d-yeqqel le rôle bac ad telɛeb la Coupe de la CAF. Wagi, c'est la moindre des choses, iba tɛelleq, ɛellqen-tt, ur d-iban ara tura, ar tura, ar ass-akini, mazal ur d-iban ara kra di tama n la FAF ɣef wayakini. Donc, d acu ara d-nini, ad d-nini, ama d lebɣi ur yettili ara wayakini kullec, nekkni ntabaɛ, nḥemmel, bien sûr, le club-nneɣ, la JSK, meɛna nebɣa la JSK ma terbeḥ kra, ma tewwi kra, ma tewwi-d une position, neɣ ad telɛeb une ligue, neɣ ad telɛeb la CAF, ma testahel-it, ma ur testahel ara, nekkni, nekkini, personnellement, ur uḥwaǧeɣ ara, ur uḥwaǧeɣ ara un titre ad t-id-tawi la JSK, ma yella ccek fell-as, ilaq ad t-id-tawi véritablement testahel-it, testahel-it, neɣ testahel-it, mačči ad s-id-iruḥ kan akka avec des décisions sya u sya, ayenni ur yessefraḥ ara. Axaṭer un champion, mu tṛukunin ara les adversaires-ines, ur wama ara le titre de champion. Donc, d wakini i bɣiɣ ad d-nawi fell-as, amek i tettwalim timsal-akini, ma tebɣam ad d-tawim fell-as, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, 07 72 13 80 88, wa ad d-nawi fell-as. Ass-akini, ayen d-yerran lwelha, imahat, d yiwet la vidéo i d-diffusi la JSK di la chaîne YouTube n la JSK, la chaîne YouTube, une nouvelle chaîne YouTube la JSK, axaṭer tamezwarut, ɛla ḥsab akken neẓra, ideg llant les vidéos tiqdimin, waqila YouTube yekkes-itt, nufa kan yeffeɣ-d un terme texdem-it-id YouTube, tenna-yak la page akini tettwakkes, neɣ la chaîne akini tettwakkes, ɛla xaṭer ad yili wid yettjeyyiren ur rran ara ddehn-nsen ɣer yiwet n temsalt, tamsalt les droits d'auteur, ad yili ma yella tella une musique neɣ kac ḥaǧa seddan-tt-id dinna, ma cetkan wid icetkan, ma tekkseḍ la vidéo-nni, dɣa nettini d tussiɣt tameqqrant. Tagi tḍerru-d, mačči ḥaca yiwen imi d-tḍerru. Nekk, personnellement, teḍra-yi-d yiwen ubrid anda xedmeɣ-d une vidéo, yiwen umcic akka ṭṭfeɣ-t-id, la wi cetkan neɣ amek, nnan-ak, s anwi d-yessawalen, surfet-iyi, ad t-id-neṭṭef anwa wakini. Azul. Azul. Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama, anwi i d-yessawalen? Azul a Dda Muḥ. Azul, akin selleɣ, anwi i d-yessawalen? Ah, d Racid, Racid a Dda Muḥ. Racid, ansa d-tessawaleḍ a Racid? Di Argenteuil, di Fransa. Argenteuil di Fransa. Ad tbeɛdeḍ a Racid. Acu tebɣiḍ a Dda Muḥ? Axi, ça va? Ça va, lḥemdullah, mebruk lɛid-ik. Lɛid tamerbuḥt, ncallah. Lɛid-ik d amerbuḥ a Dda Muḥend, af imawlan-ik, af tawacult-ik lkul. Tanemmirt-ik, mebruk lɛid-ik wa keččini, akked twacult-ik, akked wid k-yettilin. Saḥit a Dda Muḥ, saḥit. Voilà. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Kan cwiya, ad fkeɣ cwiya ṛṛay-inu f la décision, les décisions-agi la fédération-nneɣ. Oui, oui. Nekkini ayen walaɣ a Dda Muḥ que la décision i wwin, il est injuste, hein, il est injuste, ayɣer? Parce que la fédération-agi, le président, neɣ le bureau fédéral, c'est des gens, amek i d-yenna le président la JSK, c'est des gens incompétents. Wwin une décision, kan d-yusan vraiment, kan d-yusan i lḥeqq, désignan win ad yalin, et ben tu as désigné automatiquement win iṣubben. Mais nihni ur sɛin ara lkuraj. Oui, oui, oui. Ah oui, c'est ça, c'est ça. Ah, wali di Fransa acu xedmen. Wwin la décision, sḥebsen le championnat, désignan anwa yalin, anwa iṣubben. Oui. Et ben, kini pour un président qui est courageux, il faut faire autant. Et ad tceggiɛen des feuilles, ad tceggiɛen tiwreqtin. Ini tura, nekk bɣiɣ ad fehmeɣ, ugaden i yellan di le milieu du tableau. Est-ce qu'ils ont un avenir? Ur sɛin ara, ils ont rien perdu, ugaden le milieu du tableau. Donc, ugaden ma sɛan imdukal-nsen di CRB, ad ddun i CRB, ma sɛan imdukal-nsen di Sṭif, ad ddun i Sṭif. C'est pas normal, c'est pas normal. Absolument. C'est pas normal. Oui. Nihni, ils auraient dû soit ad sḥebsen saison blanche, ad xedmen saison blanche, bla ma désignen qui les champions iṣubben, sinon ma désigneḍ le champion, automatiquement ad désigneḍ ugaden iṣubben. Kunna nxeddem social, nxeddem, kul yiwen ixeddem amek i yebɣa, yettmuqul les intérêts, le club-nnes, mbeɛd ma thedreḍ akka, ad k-d-inin tu n'es pas, ccɣel, tu n'es pas algérien, neɣ tu n'es pas, teqqareḍ ara lḥeqq, mais si nekkni lazem ad nini lḥeqq. Ad d-nini lḥeqq, ad nebɣu, neɣ nekkni d Leqbayel, nḥemmel JSK. Oui. Ma JSK tesɛa lḥeqq, ad d-nini tesɛa lḥeqq, ma JSK tesɛa lḥeqq, ad d-nini tesɛa lḥeqq. Absolument. Hada ma kan. D awal lɛali. Lḥeqq. Malgré nḥemmel JSK, on est des vrais supporters de la JSK, mais désigner un champion, il faut désigner ugaden iṣubben. Absolument. Absolument. Ilaq, Ilaq akken qqaren une décision ad tili complète. Mais nutni teẓriḍ d acu i xedmen. Ɛawden pratiquement, bnan-d un système ajdid. Ssufɣen-d un système ajdid. Axaṭer ssulin-d, u diɣenni ssulin-d wiyiḍ, bḍan, xedmen la Ligue 2, bḍan-tt ɣef sin, rnan-asen-id les équipes, c'est un chamboulement total i xedmen. Mais wagi, a Dda Muḥ, le système d ajdid, il faut le préparer pour 2 ans, mačči pour l'année prochaine. C'est un problème, tura. Non, non, leḥwayeǧ-agi ad ɛeddin di l'assemblée générale, les équipes ad ilint au courant, win ad iṣubben ad yili au courant, win ad yali kif kif, ça se prépare sur 2 ans. Mačči sur, il y a un problème, la nbeddel. Ah non, c'est pas, mačči akka, je suis désolé, medden xeddmen ara akka, wagi bɣan ad rebḥen la sympathie, la 80 % les équipes. Mbeɛd ad tt-ḍefren deg JSK, ad tt-ḍefren di Sṭif, ad tt-ḍefren di Lmuludya, la tlata-agi. Mais ça serait un problème pour l'année prochaine. Nekkini deg umkan n JSK, neɣ deg umkan n Lmuludya, neɣ deg umkan n Sṭif, ur leɛɛbeɣ ara. Ah, même nekkini, même les équipes-agi sɛan lḥeqq-nsen. Sɛan lḥeqq-nsen. Sur quelle base ad tkemmleḍ la Coupe d'Algérie? Championnat tḥebseḍ, la Coupe d'Algérie, la Coupe d'Algérie ad tkemmleḍ. C'est pas normal. Eh ben, ils auraient dû désigner JSK, ad tleɛb la Coupe de la CAF. Absolument. D ṣṣeḥ. C'est ça, c'est ça. Ayɣer ad d-tiniḍ la Coupe d'Algérie ad tkemmel? Ayɣer? Ayɣer? Ça veut dire, ma tesɛiḍ la possibilité ad tkemmleḍ en septembre, tzemreḍ ad tkemmleḍ championnat en septembre. Absolument. Deux matchs par jour, deux matchs par semaine. Non, tura nekkni nettraǧu la réaction n ministère de la jeunesse et des sports. D netta ara d-yinin est-ce que c'est légal, est-ce que ayen akka txedem la FAF neɣ xaṭi. Est-ce que d acu i tettwaliḍ kečči? Est-ce que yella-d lxilaf déjà gar-asen ɣef wayakini, hein, gar le ministère akked la FAF? Mais est-ce que tettwaliḍ keččini vraiment, imahat le ministère, il va remettre en cause ayen i texdem la FAF? Ur tesliḍ? Allô? Ur tesliḍ ara ɛni? Ad selleɣ, ad selleɣ a Dda Muḥ. Nekk ad k-d-iniɣ lḥaǧa a Dda Muḥ. Nekkini, wallah, nekkini lfutbol-agi n Lezzayer, nekk ad k-d-iniɣ. Le ministère, bon, c'est vrai, nettwala belli un ministre, il essaie balak ad yexdem, il essaie balak ad yili correct, bac ad yappliki les lois lkul. Tagi nettrumarki cwiya. Mais nekk ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Nekkini, à ma connaissance, amek i ssneɣ amek i ssneɣ le sport-agi en Algérie. Win ad yexdem la pression, ad yawi. Ma JSK, Sṭif, Lmuludya xedmen la pression, ad ilin les résultats. Mais ma ur xdimen ara la pression, eh ben, tkemmel akka. Tura lfutbol-agi d abrid ad t-iḥekmen. D abrid ad t-iḥekmen. Parce que nekkini ur ttamneɣ ara s la fédération, ur ttamneɣ ara s le ministère, acu ad d-iniɣ. Parce que même le ministère, ils ont trop tardé. C'était au départ, au départ, ad tḥebsen kullec, u la fédération, lazem ad yawi la décision, qu'il se débrouille. Tu es président de la fédération, awi la décision au départ, yerna ma désigner champion, désigner automatiquement. Oui, oui, oui. Eh oui, il faut, automatique. Bon, nekkini tura, je souhaite que la JSK ur tḥebbes ara, ad tewwet ɣef lḥeqq-is, Lmuludya ad tewwet ɣef lḥeqq-is, Sṭif ad wten ɣef lḥeqq-nsen. Sinon, ad teqqim akka, donc, ah, oui, nnan-as temporisé, ad twali, nnan-as testin amek la réaction les trois clubs-agi. Nnan-as wala testin. Ma kkren-d, balak ad tili, ad ilin d'autres, amek i s-qqaren, d'autres mesures, ad ilin d'autres choses. Mais ma ur d-kkren ara, ad teqqim akka, ad d-awin septembre, ad d-awin octobre, mbeɛd ad kemmlen, c'est bon. Mais JSK texṣer, les équipes xeṣrent idrimen, Sṭif texṣer, JSK texṣer, Lmuludya zedqren bzaf idrimen. Kul kemmlen championnat, c'est pas sûr si ad tawi championnat, tezmer ad tawi JSK, tezmer Sṭif, tezmer ad tawi Lmuludya. Absolument. Parce que mazal une journée, mačči une journée neɣ deux journées. Une journée, c'est beaucoup, hein, c'est beaucoup. Absolument. 24 points, 24 points. Llant les équipes sɛant des matchs très, très difficiles. Très difficiles. Mbeɛd, ad d-inin, parce que nekk ad d-iniɣ, wallah, ad k-tt-id-iniɣ a Dda Muḥ, wallah, mi wala Qurayci-nni n CRB ay ihedder di le journal, yettuqam la pression, ẓriɣ belli ad sen-fken championnat CRB. Parce que netta, c'est quelqu'un, c'est un vieux routier. C'est un vieux routier, yessen amek ay explique à gauche, à droite, les déclarations de la presse, truḥ les tables rondes. Ah, ẓriɣ belli, yewweḍ lmerɣub-is. Yewweḍ lmerɣub-is. Voilà. Absolument. Tanemmirt a Racid. Tanemmirt a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Ɛla xir, ṣaḥa. Aya, beslama. Voilà. Donc, lliɣ ttawiɣ-awen-id, ad nuɣal, mazal ad nuɣal pendant la soirée-akini yid-wen, ma tebɣam ad d-tikim. Nniɣ-awen ass-akini, iban-d Mass Ɛibud Milud di la chaîne YouTube n la JSK, la nouvelle chaîne YouTube n la JSK, anda iḥḍer-d tignatin-nni usmekti useggas wis 74, ma ur ɣliṭeɣ ara, axaṭer wid nekkini, tiswiɛin tettuɣ. Donc, la chaîne YouTube, la nouvelle chaîne YouTube la JSK, yeḥḍer-d tignatin 74e anniversaire la création, usnulfu n la JSK. Yewwi-d awal, donc, yewwi-d awal surtout ɣef amek i ttwalin la JSK, amek i ttwalin netta la JSK, amek ilaq ad tili, on la partage, yeɛni, effectivement. Ma tebɣam ad d-nsel i Mass Ɛibud d acu i d-yenna ɣef wayakini, donc, ad s-id-nsel, donc, tura i d-wwḍent, i d-ffɣent les tweets n la JSK. Teswiɛt-akini akya i d-ffɣent neɣ kra les pages n la Jeunesse Sportive de Kabylie. Ad d-nuɣal ɣur-sen, mais ad nsel surtout i Mass Ɛibud i d-yewwin awal ɣef wayakini, awi kan. Azul, azul, azul. Ala, slama, anwa i d-yessawalen? Azul, anwa i d-yessawalen? Anwa? D Kamal Lpari. Kamal di Lpari, lɛeslama-k a Kamal, ça va? Amoureux des fidèles de la JSK. Anɛam? Toujours Kamal Lpari, i iɛecqen la JSK. Ah bah, très bien, lɛeslama-k a Kamal, ça va? Azul fell-ak, ça va Dda Muḥend? Wellah, ça va, lḥemdullah. En direct, neɣ mačči en direct i tella? Ur k-in-selleɣ ara mliḥ, ah, qeɛɛed iman-ik ar umikru. Ya. Voilà, même le chant ɣur-k waqila yenqes neɣ amek? Atan am activé réseau Dda Muḥend, ma kečč ɛziz, ɛziz, i lehdur yid-k, ḥeqq Rebbi, ar nezmer ad activé ayen i k-iɛǧben. Wellah, ur k-in-selleɣ ara mliḥ, mais ini-aɣ-d d acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ, a Kamal. Tselleḍ-iyi-d akka? Akka, c'est bon, c'est bon, akkagi. C'est bon. Voilà. Ça va Dda Muḥend, ṣṣeḥḥa, labas? Wellah, ça va, lḥemdullah, neḥmed Rebbi. I kečč? Toujours ad nesteqsi fell-ak d amezwaru, après ad nesteqsi fell-ak, JSK. Bien sûr. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ṣaḥa, merci. Ḥeqq Rebbi, ar nettḥibbi-k aṭas. Aql-aɣ deg Lpari, les amoureux de la JSK, comme toujours. Kamal, Kamal. Bien sûr, Kamal, ih, ih. Abjawi. Abjawi, Bgayet, Bgayet. Anta lǧiha i Bgayet? Anta lǧiha i Bgayet? Nekkini toujours Tazmalt, Tazmalt. Tazmalt, xyar nnas, bien sûr, Tazmalt, Arif Buqbu, Arif Buqbu, gar Waqbu, voilà. Ass-agi, cukkeɣ ur texdimem ara direct ass-agi. D waki d direct, d waki d direct, d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Ah oui, d'accord, vous faites le direct. Aql-ak en direct, ah, aql-ak. Parce que, wallah, dayen, j'étais occupé un petit peu, d axeddam i tudwin, après, il y a un petit peu des problèmes au niveau de la JSK, je veux dire, avec les supporters, au niveau des anciens et tout, ça m'a fait vraiment mal, hein. Ouais, ouais. Mais aql-aɣ en direct, ça m'a vraiment fait mal. Ah, d'accord, d'accord. Voilà. D acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? D acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ a Kamal? Finalement, on voulait juste savoir sur l'arrêt du championnat. Et l'arrêt du championnat. C'est confirmé que... Ah, c'est confirmé, ça y est, le championnat est arrêté. Belcourt fkan-as championnat, Lmouloudia fkan-as ad telɛeb la Ligue des Champions avec Belcourt, neɣ Belouizdad, Sṭif ad telɛeb la Coupe de la CAF, la JSK tettraǧu. Ma yella leɛben la coupe, ma qqlen ad leɛben la coupe, donc, imi ara win irebḥen la coupe, d netta ara ileɛben la CAF, deuxième, ma ulac, d la JSK ara ileɛben l'axer, la CAF, la coupe de la CAF. Voilà. Mais la loi du football algérien, le champion, il est considéré dans la dernière journée, hein, les championnats, hein, sauf le championnat français parce que c'est une exception un petit peu. Ouais, ouais. Mais un championnat, normalement, c'est jusqu'à la dernière journée, non ? On peut pas définir le champion. Eh ben, nutni, ils l'ont décidé. Ils l'ont décidé, d acu ara s-tiniḍ? Mais nekkini, d'après ce que j'ai compris, le Sétif, ça veut dire qu'il avait repris les 3 points qu'ils ont perdus contre. D'accord, mais comment se fait-il qu'ils sont passés dans le conseil, d'accord, après ils vont reprendre les 3 points ? Wallah, ma d acu ara k-id-iniɣ, ils ont pris les décisions, akkagi, elles sont contestées, mais jusqu'à preuve de... C'est une décision sentimentale. Et tura, nutni xedmen-tent akkagi. Jusqu'à preuve du contraire, les décisions akini qui seront appliquées. Tura, on attend la réaction du ministère de la Jeunesse et des Sports, amek ara d-yili. Dinna ara d-ibin, dinna ara d-ibin. D'accord. Voilà. Mais est-ce que le recours, il a été accepté, là ? Parce que c'est ça que j'ai pas compris. Le recours, c'est pas une... Tout à l'heure, je regardais. C'est pas une question de recours, c'est une question de légalité. Tura le ministère, ma iwala belli ce que a décidé la FAF n'est pas conforme à la loi sur les statuts de la FAF, sur le fonctionnement de la FAF, dinna yezmer ad yeḥbes, il y aura même des risques nniḍen. Parce que quelqu'un transgresse la loi, il peut payer. Teẓriḍ akka neɣ xaṭi? Yiwen ma yeɛfes ɣef lqanun, ad ixelleṣ. Eh oui, on va attendre. Tanemmirt-ik a Kamal. Merci a Kamal. Merci pour ton appel. Aya, ɛla xir. Slama. Donc, ad uɣaleɣ kan ar n Ɛibud, donc, yewwi-d awal ɣef la JSK, amek akkit, ur ẓriɣ ara ma yella ilaq ad ḥebseɣ le Viber, bac ad s-id-nsel i Ɛibud d acu i d-yenna, umbeɛd ad uɣaleɣ ɣur-wen, ad tizmirem ad tessiwlem, wa ad d-ikkim, donc ad kemmleɣ ayen i bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef Ɛibud. Yewwi-d ɣef la JSK, amek i tt-yettwali, wwiɣ-d kan le sonore pour éviter les questions de droit d'auteur, effectivement, d ayen ad yernu nekkini, c'est pour informer, donc c'est pas pour détourner un produit neɣ kac ḥaǧa. Donc, ad s-id-nsel i Mass Ɛibud d acu i d-yenna en quelques minutes, d acu yettwali la JSK, slewt-d i Mass Ɛibud d acu i d-yenna. Ttzuxxuɣ Rebbi di leɛmer. Terbaɛt la JSK, nniɣ-t-id u mazal ad t-id-ɛawdeɣ, ttalasen akk deg-s medden. Ama d imferrǧen, ama d icennayen, ama d ixeddamen, ama d imesdurar, ama d arraw n temdint, ama d wigad yellan di Fransa, ama d wigad yellan di lɣerba. S kra n wanda yella uqbayli, yella yettalas di terbaɛt-agi la JSK. Xas akken mačči d Leqbayel, llan wigad i iḥemmlen tarbaɛt-agi la JSK. Mais Leqbayel, yeɛni, deg idammen-nsen, s kra n win yellan d aqbayli, yella yesɛa la JSK deg wul-is, yesɛa la JSK deg yimi-s. Donc, nekkni, nleḥku timucuha aṭas i yellan, aṭas i nɛac di terbaɛt-agi la JSK, nenna-t-id belli llan yergazen i yebnan tarbaɛt-agi la JSK. Tura, smektaɣ-d dagi di ṭṭabla mmi-s n Menṣur Ɛebtuc, Arezqi Ɛebtuc, mmi-s n Dda Menṣur, ad t-yerḥem Rebbi, akked Arezqi Kufi dagi. Smektaɣ-d yiwet tmacahut, yuɣal Arezqi, lḥemdullah, ttuɣ belli yella yid-neɣ daxel n ṭumubil, yuɣal ikked-d belli yenna-k, effectivement, d ṣṣeḥ. Asmi leɛbeɣ timlilit akk tamezwarut di terbaɛt la JSK, en 69, 70, tikkelt tamezwarut nekkini d aqrur amecṭuḥ, i rekbeɣ di ṭumubil akked Mass Menṣur Ɛebtuc, nekkini lweqt-nni d agrud amecṭuḥ, pour moi d adrar, c'est un, Allah ibarek déjà, ɛlay ixeddem waḥed 3 lmitrat. Donc, ddiɣ yid-s di ṭumubil, ziɣ yella Arezqi Kufi, nekk ttuɣ, tura i t-id-yesmekta dagi di ṭṭabla. Nruḥ, tarbaɛt la JSK tesɛa ccɣel, Menṣur Ɛebtuc yesɛa ccɣel, nekkini ruḥeɣ, wwin-iyi ar ṭṭbib, i wakken ad xedmen ce qu'on appelait à l'époque le surclassement, c'est-à-dire lliɣ cadet, ur sɛiɣ ara lḥeqq ad leɛbeɣ en senior, armi yefka-yi-d ṭṭbib ttesriḥ i wakken ad leɛbeɣ, umi qqaren surclassement. Donc, Arezqi Kufi ixdem-it, nekkini d wis sin i t-ixedmen di terbaɛt la JSK, donc yewwi-yi Menṣur Ɛebtuc. Mi d-nuɣal deg ubrid, yeffeɣ-d lexbar belli yemmut Ṭayeb Ɛemrus, Allah yerḥmu, joueur-nni n Lmuludya n Burǧ Mnayel. Yuɣal yenna-k, ihi, ur nettuɣal ara ar Tizi Uzzu, ad nruḥ ad netturar ar sbiṭar, l'hôpital Michel Rabah, ad nruḥ ad nẓer Ṭayeb Ɛemrus, atan iɣli di stade. Ad nruḥ ad t-id-nẓer, nruḥ ɣer stade, donc tura asqaḍ sbiṭar. Tura ma kan d-ḥkiɣ tamacahut-agi, ikonfirmi-tt-id Arezqi Kupi zdat mmi-s n Ɛebdus. Yeɛni bɣiɣ ad d-ḥkuɣ tamacahut-agi, Arezqi. Voilà, aṭas n wayen i d-yewwi Mass Ɛibud Milud ɣef ilmend l'anniversaire akini la JSK, aṭas n wid i d-iḥeḍren, la presse ur nwala ara aṭas n wid i d-iḥeḍren, menɣir la chaîne, waqila, la chaîne YouTube la JSK. Diɣenni nwala kra n ttṣawṛ i d-yeffɣen, xedmen yiwet tmeɣra i xedmen limitée di la résidence la JSK, d yiwet n tmeɣra i d-yellan, i d-yeḥḍer ula d lwali n Tizi Uzzu akked yimḍebbren n la direction de la jeunesse et des sports. Donc, ar tama n kra ileɛɛaben iqdimen la JSK, am Ɛibud Milud, akk d wiyaḍ nniḍen, d ixeddamen, bien sûr, d les joueurs i yellan dinna. Donc, ḥeḍren-d tagnit akini usmekti n wass useggas wis 74, ideg i d-tennulfa la JSK. Donc, voilà. D wakini i bɣiɣ kan ad t-id-awiɣ. Ad nuɣal ɣer le Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal. Ad ɛiwdeɣ ad fetḥeɣ le Viber, tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tekkim yid-neɣ s ttawil n Viber, siwlet-d kan s ttawil n Viber, u ad d-tinim d acu i tettwalim ɣef wayakini. Donc, la JSK diɣenni txebber-d belli ilul-d yiwen uqcic d amecṭuḥ, iwumi yettwasemman Saɛid, donc, deg uxxam n Tizi Buɛli Bilal, donc, nettmenni-as lxir d teɣzi n leɛmer, uqcic-akini, nettmenni-as félicitations i Tizi Buɛli, u diɣenni nettmenni i tmeṭṭut-is ad tesɛu ḥellu s lɛejlan, ncallah. Voilà, d tikni i d-newwi lexbar-akini i d-yeffɣen di la page n JSK, la page Facebook n JSK. Voilà, mazal ad d-nuɣal ar kra diɣenni, unat d-nawi ɣef wayen nniḍen. En attendant, ad nkemmel akkagi, nettkemmil d winat deg isallen-nneɣ, ladɣa aṭṭan-agi n coronavirus i yerwin ṭṭayfa i tamiwin yemxalafen n ddunit. Ilaq kan ad teẓrem belli yennerna diɣenni gar yiḍelli d wass-a waṭṭan-akini s 556 imuḍan nniḍen i yuḍnen gar yiḍelli d wass-a. D ayen yessawḍen ɣer 30950 yemdanen i yuḍnen aṭṭan n Covid-19 akini, mi d-yebda di meɣres iɛeddan. Wwḍen leɛfu Rebbi 13 yemdanen gar yiḍelli d wass-a, d ayen yessawḍen ar 1223 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi mi d-yebda waṭṭan-akini n coronavirus, ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Ḥlan gar yiḍelli d wass-a 451 yemdanen i d-iffɣen di sbiṭar, u ayagi yessaweḍ ɣer 20988 alef i iduwan di sbiṭarat i yeḥlan. Lḥemdullah, ad d-ifk Rebbi ḥellu i wiyaḍ nniḍen. D acu kan, llan 64 imuḍan, atnan di lḥala teṣɛeb cwiya, donc, nettmenni-asen ḥellu s lɛejlan. Voilà. Ma dagi i Tizi Uzzu, i Tizi Uzzu, gar ass n 25 ɣer 30, donc, yulyu-agi iɛeddan, neɣ juillet-agi iɛeddan, du 25 au 30, azal n 170 yemdanen i d-ibanen uḍnen aṭṭan-agi n Covid, wwḍen leɛfu Rebbi 19 yemdanen. C'est très important. Voilà, lketṛa deg-sen i Tizi Uzzu, 64, Draɛ Ben Xedda, 26, ma ur ɣliṭeɣ ara, neɣ 21, Tigzirt 6, Wagnun 6, Ɛẓaẓga 6, Draɛ Lmizan 6, Makuda 4, Buɣni 4, Ɛin Lḥemmam 4, Buzgan 3. Yeɛni, wikini d les régions, anda nniḍen yiwen yiwen, sin, ça dépend. Donc, wiki d les chiffres i d-tewwi radio n Tizi Uzzu, d-yewwi daɣen umeddakel-nneɣ uneɣmas, gma-tneɣ Racid Ḥamutan di les pages Facebook-nsen akk i t-id-wwin ayakini. Donc, c'est quelque chose d'officiel. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini. Il n'y a pas grand-chose d'actualité. D lɛid tɛedda, mazal lḥamu. Mazal lḥamu dakini ɣur-neɣ, di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Leqbayel. D lḥamu iwumi tkemmel tmes, times i tamiwin yemxalafen n dakini lwilaya n Tizi Uzzu neɣ di Bgayet, llan kra n yexxamen tessaweḍ-d tmes, tekcem-d ar tudrin. Nettmenni ad ddagen iɣallen bac akken ad qarɛen times-akini. Voilà, yella kra ustehzi ar bnadem, yella diɣenni ayen d-iḍerrun de façon naturelle, voilà, astehzi seg tura, teqqel tmurt ur ferrsen ara yimdanen igran-nsen, donc ma tekker tmes ciṭuḥ kan akka, tenceɛ, ur tezmireḍ ara ad tt-id-tqerɛeḍ. Lweqt i zik, akken igran ttwafersen, donc xas tekker ur tettqeṭṭeɛ ara mliḥ. Ciṭuḥ ad teḥbes, ad d-taweḍ yiger ar wayeḍ, c'est difficile, donc ad teḥbes. Donc, d wakini i d le problème. Plus diɣenni aṭas n tqerɛunin n ddjaj i ttḍeggiren, ladɣa wid ittessen ccrab d lbira deg iberdan. Aṭas n ssebbat. Yella yiwen n spécialiste i yuder-d kra waḥed n ɛamayen ayakini deg ugraw aɣerfan n lwilaya, yewwi-d ɣef ssebba i fi tesker tmes-akini, yenna-d belli gar-as wid yettḍeggiren aḥbus neɣ yettaǧǧan aḥbus deg yigran, winna yettdévelopper lgaz, u lgaz-nni yeḥma lḥal mliḥ, yeṭṭerḍiq, yeskaray, tettker tmes weḥd-s. Ar yiṭij ad teḥmu mliḥ, hop, ad tekker, voilà. Donc ilaq ad terrem ddehn-nwen ar wayakini. D wakini kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi, ur ẓriɣ ara ma la connexion tleḥḥu mliḥ ɣur-wen neɣ xaṭi. Inwet-iyi-d ma yella tleḥḥu, axaṭer nekk ɣur-i attan tessignali-d cwiya de petits problèmes. Donc, ma twalam ça ne va pas, xedmut-iyi-d, signaliwt-iyi-d s'il y a un petit problème deg wayakini. Voilà, donc, ayen nniḍen, il n'y a pas grand-chose à dire, men ɣir ayakini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ dakini srid. Surfet-iyi, ad d-refdeɣ ttawil, llan wid i d-issawalen s ttawil n tilifun, ad sen-nessemḥes, ula d dakini, ula d nutni, ad sen-nsel, voilà. Anwa i d-issawalen? Azul! Azul! Suhil si Paris. Suhil si Paris, lɛeslama-k a Suhil, ça va? Allah yesselmek, ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥa lɛid akk Leqbayel akken ma llan, i supporters n JSK s umata. Eh ben, lɛeslama-k. Ça va a Suhil? Ça va, wallah, lḥemdullah, a Dda Musa, fell-awen. Lḥemdullah. Lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini? Acu ad d-nini, bon, ad nebdu syagi, atan, apparemment kif kif am nekni, am di tmurt, yeḥma lḥal. Yeḥma lḥal mliḥ. Oui. Yeḥma lḥal mliḥ, rnan-aɣ-d les décisions-agi ṭṭfen la fédération, rnan sseḥman-aɣ lmux-nneɣ, ur nefhim acemmek. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est vrai. Wallah ma nefhem acemmek. C'est un problème. Oui. Ulac acu ad tfehmeḍ. Anda ulac lḥeqq iwɛer ad d-, ur nefhim ara amek xemmen les calculs-nsen, amek lǧiran-nneɣ yakk ad tmini championnat, nekkni ɣur-neɣ dayen tenger. Oui. Ad qqimen ad ṣebren tili, ad nkemmel la saison-agi, ma nwala nezmer ad nqelleɛ la saison nniḍen ad tt-nqelleɛ, ma nwala nezmer ara ad nkemmel la saison-agi, bah la saison prochaine ulac. Et c'est tout. D awal lɛali. Nutni yeffeɣ-iten leɛqel, mais akka, yella toujours wacu yellan deffir, yella wacu yellan deffir, ur nefhim ara. Ur nezmir ara ad accuser personne, mi nefhim ara. Mais la chose qui fait mal au cœur, nekkini wellah ma d la fédération neɣ d la ligue, nennuɣ tanumi yid-sen. Normalement, c'est le moment, les supporters n la JSK, tidet attan tban-d, agad Rebbi, tban-d. Nekk ur fhimeɣ ara, mačči kan twala les réseaux sociaux, ad nernu, lmumu-agi yeffeɣ-d lexbar ṣṣbeḥ, fkan championnat i CRB, ad tparticipi CRB Mouloudia la Coupe de la Ligue, isem-is Sṭif la CAF, JSK mazal ad nerǧu, bon, ma tkemmel la Coupe d'Algérie neɣ ala. Au lieu ma yebɣa yiwen yesɛa ul ɣef JSK, akka neqqar nekkni nḥemmel JSK. Ma d akken tebɣiḍ ad tkritikiḍ, d la ligue akked la fédération ad tkritikiḍ, mačči d la direction n la JSK. U nuɣal newweḍ à ce point, mačči d leḥya, tsetḥiḍ ad d-tiniḍ nekk JSK, mais wellah lɛaḍim, yewɛer ad tfehmeḍ d acu i iḍerrun. Am akken d nekkni i yesḥebsen championnat, neɣ d la direction i tt-yesḥebsen, neɣ d la direction i yebɣan ara telɛeb la Ligue des Champions, neɣ la Ligue, neɣ la Coupe de la CAF. Lmumu am wagi akken ad nsutuni la direction, neɣ ad nsutuni le club, mačči d Crif Mellal d isem-is, d JSK. On veut, on veut pas, tebɣiḍ ur tebɣiḍ ara, d netta i d le président. Ṣafi, d JSK sutuniḍ, nekkni c'est le contraire. La direction ad truḥ, syagi ad d-ssawalen ad nexdem la marche, syagi ad d-ssawalen ad nexdem rassemblement. Nekk ur fhimeɣ ara, ur fhimeɣ ara. Asmi akken nleɛɛeb ɣef le maintien, ulac win i d-yettkritikyen, ulac win i d-iheddren, ulac win i d-yessawalen i twaɣiyin-agi akk iḍerrun tura. Tura, iwqeɛ yettwaẓakin-a, les lives, susem kan. Lukan ad tkecmeḍ a Dda Mu ad tettwaliḍ. D leɛǧeb lmuɛǧeb. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Am akken JSK, tiɣli teɣli aseggas-agi. Oui, malheureusement. Mais, wallah, c'est pas logique du tout. Heureusement, hein, heureusement, xaṭer mačči kan tettwaliḍ les réseaux sociaux. Lɣaci qqaren la majorité. C'est faux, c'est pas la majorité, c'est les mêmes. C'est les mêmes, mačči kan tkecmeḍ les profils, tafeḍ ttwacudden akk s yiwen n lxiḍ. Ur d-nettader ara, ur nkeččem ara deg les détails. Ttwacudden akk s yiwen n lxiḍ, c'est comme mačči kan d-tiniḍ c'est un réseau. C'est un réseau, xeddmen akk lwaḥid et c'est tout. Ama dagi di Fransa, d'ailleurs dagi di Paris ur zmiren ad d-banen, c'est impossible, parce que la majorité, c'est vrai, c'est des supporters de la JSK. Di tmurt daɣen, c'est la même chose. Ruḥ ali, mačči kan kini yiwen la majorité, nekkini d tagi i d-uxer. Ḍewwer di Tizi Uzzu, ville, quartier par quartier. Tefkiḍ-iyi-d anda ara la majorité-agi. Ali ar Wat Yiraten, ruḥ ar Micli, ruḥ ar Meqleɛ, ruḥ s Iɛeẓẓugen, s At Wagennun, dinna mi d-tɛeddaḍ wigi Tigzirt, Aẓeffun, Bni Dwala, dinna ini-yi-d ma tella la majorité. Anda tella la majorité? Wellah ma jemɛeḍ-ten-id akk ma wwḍen 400 medden. D acu? Tellement xeddmen ara, stufan, H24 sur le Facebook. Nekkni ad nekcem ar Facebook. Mi d-nekcem d neffeɣ-d si lxedma. A teɛyiḍ, ad testeɛfuḍ ciṭuḥ, ad tkecmeḍ. Mi netta tini lxedma-ines. Seg ma d-yekker ala di Facebook, ma d-yekker kini nekkni la majorité des supporters. Ulac la majorité des supporters. Absolument. Ulac la, lukan ulac corona-agi, ad nexdem la comparaison. Ad d-siwlen, yak ssawlen-d plusieurs fois, ad xedmen les marches. Tikkelt-agi ula nekkni ad niqbiḥ, ad nsiwel, ad nexdem la marche pour soutenir la direction, wala anwa i d la majorité. D lɛib, wallah ar d lɛib ayen akka iḍerrun irkelli. Ur ilaq ara akk ayagi, ur ilaq ara. Rnu a Dda Muḥend, ḥeqq Rebbi lɛalamin, wallah lɛaḍim, ma d agella au hasard ay d-heddreɣ. Ad ayen i d-découvriɣ s yiman-iw, keččmeɣ ad waliɣ les commentaires, tellement yettɣiḍ-iyi lḥal ad kecmeɣ ɣer le profil. Aḥeqq Rebbi, ar llan plus de 50%, rien à voir akked la JSK, rien à voir akked la Kabylie. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ad tkecmeḍ ɣer le profil-ines, ad tafeḍ l'équipe nniḍen i yessupporti. Lɣaci ttabaɛen kan, ḥaca win yestahlen, ccɣel izamaren. Yiwen ad yessexdem, uqbel ad txedmeḍ un commentaire, mačči d lleɛb di lecɣal-agi. Neɣ ad txedmeḍ une vidéo, meyyez d iman-ik, muqel ma tesɛiḍ, ma d ayen akken ilaqen ad d-tiniḍ, ad d-tiniḍ. Ama ulac, tixer ṭṭef imi-k, smeḥsis i wiyaḍ, et c'est tout. Absolument. Tura nnulfan-d, llan yergazen, llan yergazen ay ugadeɣ nekkini. Wellah ar ugadeɣ la direction anga truḥ, wellah ad neqqim deg iberdan. Wellah ar tagi ugadeɣ. Axaṭer uqbel on a vécu, llan yergazen, llan yergazen. Asmi truḥ la direction taqdimt, negra deg ubrid. Nebɣa neɣ nebɣa ara, ur nesɛi acemmek, la lbiru, la rien, deg trottoir akken qqaren. Tura nuɣal daɣen nesɛa irgazen, nesɛa irgazen. Bon, llan yergazen d ṣṣeḥ. Ami yewɛer yiwen ad d-yekcem, wellah ar win yesɛan ara lkuṛaj. Courage. Win yellan ara c'est un chauvin, mačči d business, chauvin la JSK. Wallah ma yekcem-d Dda Muḥend akken ad t-regmen warrac. D awal lɛali, tanemmirt. D ayagi bɣiɣ. Tanemmirt a Ṣaḥit a Dda Muḥend, ṣaḥit a Dda Muḥend. Aya, ṣaḥit, bon courage, ṣaḥit. Ɛla xir. Tanemmirt i Suhayl i ɣ-d-issawlen di Fransa, di Paris, donc, yewwi-d awal ɣef wayen yettwali. Effectivement, tiswiɛin, wala, yeɛni, mi ara yezzi yiwen, mi ara iwali amek un dirigeant la JSK, wid iɛeddan déjà, même lɛahd n Ḥanaci, Ḥanaci, il était obligé, win ara imeyyzen mliḥ ad yaf belli wid i d wi yexdem, c'est l'environnement qui l'ont imposé. Wid, mi ara yexẓer mliḥ yiwen ad imeyyez mliḥ, ad yaf belli ula d netta, il était parfois obligé de supporter le poids, l'environnement, yuɛer le poids, l'environnement dagi Tizi Uzzu. Crif Mellal, nettwali-t yettrésisti jusqu'à présent, mais amer ad t-sfeclen, amek, anwa dirigeant nniḍen yezmer ad d-iruḥ, il va supporter, est-ce qu'ad yili? Donc, il vaut mieux, yelha leɛqel, imdanen axir ad ruḥen kan s leɛqel, ad supportin l'équipe-nsen, ad bedden ar tama n wid iqeddcen, wid nutni d iɣeblan, awi-d idrimen, anda ara d-tawiḍ idrimen, xelleṣ les joueurs, xdem akka, préparer les déplacements, c'est pas facile, c'est pas kan sin wawalen kan akka di internet. Non, non, c'est beaucoup. Il faut convaincre de grandes entreprises bac ad k-id-uqmen. Voilà, d Crif, Muḥend Crif. Azul a Muḥend Crif, lɛeslama-k. Azul a Muḥend. Lɛeslama-k, acḥal aya ur d-iban ara ṣṣut-ik, ṣṣut n Wehran. Ṣṣeḥḥa. Mebruk lɛid-ik. Ṣṣeḥḥa, deg tasadit, ncallah. Ah, bah, lɛeslama-k, ça va? Labas a Dda Muḥend, je présente tous mes vœux i Leqbayel, gars, les supporters de la JSK, à tous les Kabyles du monde entier, la Kabylie. Oui, ad ig Rebbi, ncallah, lɛid-agi nettaf-aɣ-d bḥal lehna, nettaf-aɣ isemlilen, nettaf-aɣ isemlilen-inek, idammen n Leqbayel angi ttilin. Absolument, ncallah. Tanemmirt-ik. Acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi? Oui. Nniɣ-ak, d-iniɣ kan, juste une petite remarque, yella gma-tneɣ akka i d-iheddren il y a quelques minutes. Oui, oui. Sliɣ-as yella ihedder-as, yeqqar, si j'ai bien compris, hein, qu'il m'excuse. Bɣiɣ ad s-iniɣ kan une petite mise au point bac ad fehmen Leqbayel. Nekkni atan, on a passé les 60 ans depuis qu'on supporte la JSK, plus d'un demi-siècle. Tura ad s-iniɣ kan, normalement, quand on est supporter de la JSK, kul neqqar ici, on n'arrête pas de répéter chaque fois. On est des supporters, on se limite au rôle d'un supporter. Tura ma k-d-iniɣ, lukan ad yili win yessupporte bien la JSK, il est fervent, Leqbayel, engagé, ur yezmir ara ad d-iruḥ bac ad t-ttɛayaren medden pour subir des insultes. Au contraire, moi je lui dis, au contraire, quand on choisit d'aider la JSK, ẓran belli la JSK, c'est les ennemis. Toutes les équipes du monde, ils ont des amis, des ennemis. C'est la règle. C'est une règle naturelle. Tout le monde le sait. Akka a Dda Muḥend. D awal lɛali. Ur neqqar ara des ennemis, ad d-nini des adversaires. Des ennemis, c'est un peu fort. Par exemple. Exact. Tout à fait, tout à fait. Vous avez raison de dire ça. Ouais, voilà. Donc, sportivement, on a des adversaires. Il y a les adversaires, il y a des sportifs comme nous, il y a des gens chauvins, maɛlic. Oui. Il y a des gens qui sont moins sages, maɛlic, c'est des débordements. D'ailleurs, c'est ce qui donne les débordements, les échauffourées, les stades. Maɛlic, ça fait partie du sport. Oui. Donc, il faut pas dire aux gens, quand on parle, il faut pas dire aux gens, les gens qui nous écoutent, les jeunes, si je suis un bon supporter chauvin de la JSK, je peux pas m'accrocher parce que ils vont nous insulter. Au contraire, JSK, quand on s'engage à jouer, c'est une guerre, c'est un passage, et c'est le parcours de combattant. On va recevoir des déceptions, des compliments, des félicitations, des insultes. Il faut le prendre comme ça, maɛlic, ça va pas nous tuer. Akkagi. Ata tura kini ma xeddreɣ Mellal, wallah lɛaḍim, a Dda Muḥend, wallah ass-agi d lawaṣer, wallah ma d la publicité la s-xeddmeɣ, la d-heddreɣ sportivement. Ouais, ouais, ouais. Un monsieur qui vient, qui parle avec transparence. Il n'a jamais eu peur de qui que ce soit. Et il dit, tout ce qu'il a dit dans ses 90% de ses propos, ils se sont confirmés. Et il n'est pas parfait, c'est pas le bon Dieu, il peut avoir des petits défauts avec tout le monde, mais c'est un engagé, les moyens, il s'est fait par des anciens, Allah ibarek, nessen-iten, Dda Lmulud, Ɛemri, Smij, Belḥsen, tout le monde, il respecte tout l'entourage. Il a fait des visites, la JSK se porte très bien, la JSK, je le dis très sincèrement avec tout le monde, wallah, la JSK, wallah, même la JSK d'il y a 3 ans. Xaṭer nekkini, a Dda Muḥend, je n'oublie pas les propos d'un joueur, un joueur daki n l'ASMO, nnan-as ma tlabeḍ di JSK, yenna-yas ana ma nqeddreɣ JSK, yuɣal un joueur deuxième division en Algérie, ma s-d-ddren la JSK, yetkebber ɛla la JSK, un joueur de deuxième division, wa yebɣa Rebbi akken i qqaren di, akini ma nlɛebx f JSK, parce que tura JSK, inchallah, elle est en train de retrouver ses couleurs, et le fait de parler ici à Oran, alors c'est une grande ville quand même, dans JSK, on sent qu'il y a de la ferveur, le respect, ça commence à revenir. Et ça revient bien. Nekkni d ayagi i nebɣa, nekkni déjà, nous sommes dans les, c'est positif, aql-aɣ di rrbeḥ, akken i qqaren medden, c'est positif, on a fait le bénéfice. Maintenant, est-ce qu'il y a qui, non, il faut arrêter, il faut arrêter de juger. Et ça, des fois, de Mohamed, en tant que Kabyle supporter, même les Kabyles, on a des chauvins de ça, on arrête, arrêter de juger. Nous sommes des supporters. On n'est pas des administrateurs, ni des directeurs. Je suis supporter, ça, 60 sna. Je suis sûrement et certainement plus âgé que Mellal, mais je ne suis pas ici pour le juger financièrement, administrativement. Je n'ai même pas des arguments. Il faut être sincère. Et qui, inchallah, ma nezmer ad nqarr-itt-id, on va adhérer. Si on peut pas faire quelque chose, on peut les aider en leur disant, non, derrière vous. Yeswa irk ddunit, akken i qqaren medden. Donc, on est là, inchallah, on doit les aider, ils sont sur la bonne voie. Wallah l'ali l'azim, je le jure devant mon Seigneur. Amam Allah, Rebbi qeɛd ttḥessis Leqbayel. Wallah l'azim, la JSK, elle ne peut pas être mieux avec n'importe qui. Elle est très bien. Et l'administration, et ils sont en train de parler de projet d'ouvrir des magasins. Inchallah, ɣas, on aura des alliés, on aura des ennemis, on aura des bâtons dans les roues. On le sait, tout le monde le sait. JSK va toujours être comme ça. Mais il y a les aléas, il y a les empêchements, il y a les coups bas, et c'est ça qui nous donne la force. Ensuite, pour terminer, pour ne pas vous retenir un peu trop, plus, c'était un fervent, c'est un mordu de la JSK. Yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Oui, Rebbi. Yeqqar-d Zawa Crif, Ccix, ilaq nekkni Leqbayel d wanna, ma xi-teddu yiwen neqma. C'est-à-dire, tant que les gens nous critiquent, ça, contre la JSK, font des coups bas contre la JSK, c'est ça qui va nous rendre forts et qui va maintenir notre lutte et notre guerre. C'est-à-dire, c'est ça qui nous a, c'est هادوك les adversaires qui nous font des coups, c'est ça qui nous a toujours permis de rester unis, tous autour de la JSK. C'est l'adversité qui nous fait, ça fait partie. C'est l'adversité qui nous fait, qui nous nourrit, qui nous fait réagir Wallah, positivement. Mohamed, c'est l'adversité. Wallah, ad k-d-iniɣ lḥaǧa, nekkni di Wehran, personnellement, parce que j'habite ici à Oran, ma truḥ, par exemple, zik, depuis le temps, hein, depuis la nuit des temps, ma truḥ JSK Wehran, gars, c'est un grand club, on nous respecte. Il y a beaucoup d'Oranais qui nous respectent, sportifs, mais il y a d'autres, les stades, nous insultent carrément, hein, c'est des insultes et tout. Mais les insultes, dans le fond, en tant que vieux, le vieux de supporter de la JSK, d'un côté, زعما كنلقى راسو للصلاح، نحب les jeunes équipes. Parce que quand ils se voient insultés en sa face, il ne peut que être uni et avec beaucoup plus de ferveur et de kabilité autour de la JSK. Ça peut pas être autrement. C'est l'adversaire, c'est de bonne guerre. خليهم يهضروا، ǧǧet-ten ad hedren akken i sen-yehwa. Mais la force de la JSK, nous devons savoir, c'est un devoir de chacun de nous en tant que Kabyles et supporters de rester unis, engagés, et arrêtons de faire des jugements. Leqbayel, yak ẓriɣ, Leqbayel, Akken ad testeqsiḍ, ad tefkeḍ n'importe quelle question, ad d-iǧaweb. Médecin, il est avocat, il est financier, il est tout ce que vous voulez. On n'est rien du tout. Je suis un supporter, je dois me limiter à être supporter. C'est comme ça qu'on va pouvoir aider la JSK. Il n'y a pas d'autre solution. Absolument. يعطيك الصحة Dda Muḥend, je m'excuse d'avoir un peu. Merci. يعطيكم الصحة. Smekti-yaɣ-id le lien, la page-nni-nwen. La page-nni-nwen i d-créem, amek? Smekti-tt-id. Ah, le grand projet. Voilà. Nekkini, c'est JSK le projet. Ah bah, très bien. Atan nxeddem une petite vidéo, on prépare pour l'historique de la JSK, إن شاء الله, on va la diffuser. وإن شاء الله, ad ig Rebbi, إن شاء الله, on fait des prières. Ad ig Rebbi, إن شاء الله, JSK, kina yuɣalen un peu plus, ça va, إن شاء الله, retrouver ses couleurs, sa valeur d'antan, إن شاء الله, Rebbi, akkaki, إن شاء الله, on va retrouver notre JSK, et on sera tous unis autour de notre chef, إن شاء الله. Tanemmirt. Tanemmirt, merci beaucoup, Maɛci. Merci a Maɛci Crif. يعطيك الصحة Dda Muḥend, merci beaucoup, bon courage. Ah, merci beaucoup. Tanemmirt i Muḥend Crif, donc, i d-yewwin awal à partir d'Oran, Wehran, c'est des supporters, ils sont un groupe dinna de supporters, donc, ass-nni tanemmirt-nsen, imi i ɣ-d-ttabaɛen, i tiswiɛin yettiki-d akka Muḥend Crif, yettawi-d awal. Tanemmirt-ik a Muḥend Crif, donc, voilà. Nettkemmil, wi yebɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini, wi yebɣan ad d-yawi awal, aql-aɣ, ah, Suhel, tewwiḍ-d awal keččini déjà. Azul, azul. Azul a Dda Muḥend, d Suhel si Paris i d-yuɣalen. Oui, oui, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Anɛam a Dda Muḥ, bɣiɣ kan ad s-d-iniɣ i gma-tneɣ-nni i d-yessawlen si Wehran, i d-yefhim ara ɣef wawal-nni, je pense, i d-nniɣ, ulac win ad d-iruḥen ad yeqbel les insultes, ur d-qsideɣ ara supporter, qesdeɣ-d un investisseur, lɛebd yesɛan tadrimt, akken ad d-iruḥ lɛebd yettwassnen, yesɛan mliḥ tadrimt, ad d-iruḥ ɣer la JSK akka heddren rkul. Nniɣ-d belli ur iqebbel ara ad d-yekker yiwen ur yessin ara lfutbol, ur yessin ara acemma ttarix n la JSK, akken ad t-yergem. D ayagi i d-qesdeɣ. Netta, ccek-iw ur yi-d-yefhim ara, iɣudd d asupporter i d-nniɣ. Meḥsub ɣef les supporters i d-hedṛeɣ, nekk ur d-hedṛeɣ ara ɣef les supporters, hedṛeɣ-d ɣef win ad d-yawin tadrimt, un investisseur. Nniɣ-d ma tṛuḥ la direction-agi tura, ugadeɣ ad d-negri deg ubrid. Parce que c'est pas facile ad d-tafeḍ un investisseur nniḍen, neɣ un dirigeant ad d-yawin tadrimt, axaṭer mačči ad d-tiniḍ ad d-yawi tadrimt, ad d-yawi ciṭuḥ si lǧib-is. Exemple, akka tella la direction-agi n dagi. N tura akka à sa tête Crif Mellal, et puis ciṭuḥ seg ṣṣurdi-ines, mais il faut pas oublier belli ka tricot n la JSK akked le stade yeččur d sponsors. D netta i ten-id-yewwin, mačči weḥd-sen i d-ruḥen. Dagi kan i bɣiɣ ad sfehmeɣ a Dda Muḥend. D ṣṣeḥ, il les a convaincus bac ruḥen-d akken ad d-keččmen. Voilà. Ah oui. Tagi d tiririt kan i gma-tneɣ i d-yessawlen si Wehran, akken kan ad sfehmeɣ belli mačči d acritique i d-critiqueɣ les supporters neɣ d acu. Lmeqsud-iw nekkini d l'investisseur, llan widak ur qebblen ara i la pression, ur qebblen ara ad ten-yergem bnadem, c'est tout, d ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Ǧǧiɣ-k lehna a Dda Muḥend. Merci beaucoup, Suhel. Merci mi d-, Ṣaḥit a Dda Muḥend. Ṣaḥit a Dda Muḥend. C'est vrai, c'est vrai, ad iruḥ yiwen, ad yawi idrimen-is, bac ad iḥerrek l'équipe, iḥemmlen acḥal de millions d'Algériens, de Kabyles, même de tmura nniḍen, d'étrangers, ad yinvesti idrimen-is, umbeɛd ad iruḥ ad ikcem ar stade, ad t-id-sneɛlen, wa rbeḥ takini. Ẓriɣ ara amek i ṣebbren, yeɛni, les responsables n la JSK, icba-d Rebbi, ttuḥeṣṣlen, iḥeṣṣlen. Ah, iḥeṣṣel, mbeɛd tuɣalin ar lberra, bac ad yeffeɣ, yeṣɛeb. Yeṣɛeb ad teǧǧeḍ une équipe, njerreb nekkni, personnellement, ɛedda akka ṭṭfeɣ deux associations, akka, taddart-iw, difficile bac ad tjebdeḍ iman-ik, ṣɛib. Ad tessiyeḍ, ad tebɣuḍ ad d-tixreḍ, mi teṭṭef-ik lḥala, tettwaṭṭfeḍ. Il faut vraiment, donc, akken pour un club comme JSK, xas tebɣiḍ ad tettixreḍ, yuɛer bac ad tettixreḍ. Neɣ xas bɣan ad k-stixren wiyaḍ, kečč tebɣiḍ ad tettixreḍ, mi yuɛer-ak bac ad tettixreḍ, ruḥ tefru tura keččini. Parce que tella la responsabilité, s tiniḍ ma ad ttixreɣ, ad tegrireb akked, ay tt-sṭaɛen akked nekk i tt-iḍeggren. Donc, tu seras obligé ad teṭṭfeḍ arma tessuriḍ belli win i d-iruḥen vraiment yejhed bac ad yeṭṭef kter-ik, kter-ik, ayen nekki, c'est comme ça que j'imagine, hein, que j'imagine, tura ma ɣelṭeɣ, astaɣfirullah. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, mulac, attan mazal-aɣ-d 4 ddqayeq ad taweḍ 10, mulac ad neḥbes ass-akini, srid-nneɣ n wass-akini. Ad nemlilit azekka, ma yebɣa Rebbi, ad nuɣal ɣef wayen yellan d amaynut-nneɣ, ad d-nawi fell-as. Ad d-iniɣ kan les réseaux sociaux mazal-iten xeddmen ayen zemren ad xedmen. Ẓram iḍelli newwi-d awal ɣef kra les pages. Llant des pages raisonnables ixeddmen un bon travail, ad sent-tini d lɛali ad tkemmlemt. Voilà. Majid. Azul a Majid, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, azul sfid akk merra, amek tettilim, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va akkit, ça marche? Ça va a Dda Muḥend, ça marche, aql-aɣ, akka d gma-tneɣ, d aẓɣal axir, donc dagi ad ina kif kif. Oui, oui, oui. Aẓɣal akini yerwa akk ddeɛwa. Yedda-d d Covid akini. Wallah, akken mélange akk, ẓran xaṭi, wallah, akken ɣas ad d-isuffeɣ Rebbi kan ar lxir. Da, ad tt-iqil Rebbi. Nugad ad d-ternu tussiɣt nniḍen, neɣ? Nugad ad d-ternu tussiɣt nniḍen, tis tlata ur nebni ara fell-as. Qqaren-ak jamais deux sans trois, jamais deux sans trois. Alors, ad tt-iqil Rebbi. Ma ad tt-iqil Rebbi kan ay d-yenna, ḥeqq Rebbi, ur ẓriɣ akk acu leɛǧeb-agi d-snulfan di ddunit. Chaque aseggas ad d-inulfa wayen ad d-inulfa. Ah oui, c'est vraiment inquiétant. Voilà. Nekk a Dda Muḥend, ẓriɣ acbi-d Rebbi, parce que la planète-agi changé, kul, lɣaci changé, ulac ula tranquille, ulac ula wayeḍ, et tout ça. Donc, am akken c'est des messages i d-yettak Rebbi lɛalamin, iqqar-d lɣaci qqim tranquille, nekkni malheureusement que on sera awal-agi justement, donc ssebba tettkemmil ar zdat. Justement, deg ssawal tameddit-agi, c'est kan ad d-awiɣ kan yiwet teqsiṭ akka gata, yernu j'en suis sûr que c'est un, mais ça lmeɛna aṭas, aṭas. Donc, ata-agi akk ṭṭerran akk akka gata, akk nitni akk vraiment ḥka-d, attends, bon, on a des nigla qad dina, akk décision-agi d-fkan la fédération et tout ça, donc bɣiɣ ad d-awiɣ taqsiṭ-agi, xir lmeɛna i tesɛa mliḥ, mliḥ, mliḥ. Oh, j'en suis sûr que llan ur déjà si. Tamezwarut a Dda Muḥend ad d-nzuɣ qbel, si umbaw akken i d-yenna, amek i s-qqaren tura, isem-is akka, Si Muḥ Umḥend, fell-as yeɛfu Rebbi. Yenna-ak a Dda Muḥend, yenna-ak wi bɣan ad ijerreb Ṛfiq, ad t-yawi ddiq. Oui. D netta i d-yeǧǧan awal-agi. Alors, tura lehmum-agi dagi. Lehmum-agi tura, yella yiwen. Donc, labas ɛlih, yerbeḥ, c'est-à-dire, iwala-t-id Rebbi. Alors, yesɛa akk leḥbab un peu partout. Ça veut dire, ddunit Rebbi leḥbab-is akk kul, parce que yesɛa, donc, ẓer amek. Baba-s yesɛa yiwen leḥbab di ddunit-is. Donc, tikkelt, yebɣa ad ijerreb mmi-s-agi, ad ijerreb leḥbab-agi-ines, dɣa wigi s-iqqaren kigata, dɣa yesɛa leḥbab, axaṭer matan d as-yini, ruḥ umkan flan, wagi d aḥbib-iw, wa d aḥbib-iw, tout ça. Donc, amek yexdem baba-s-nni, yewwi-d ikerri yezla-t, yeǧǧa-t deg uqeǧǧaǧ, iɣumm-it-id s ddreɛ. Après, mi d-ikcem mmi-s-nni, yenna-yas a weddi, yenna-yas voilà, yenna-yas atan ikcem-d yiwen uttakur, yenna-yas wwet-as tamekḥelt, nɣiɣ. Yenna-yas anda yella, yenna-yas daxel ugaṛaǧ i d-ǧǧiɣ, yenna-yas ɣummeɣ-t s ddreɛ. Voilà. Iruḥ-d mmi-s-nni, iwala ṣṣeḥ, tawi-d lḥaǧa ẓer akka lqaɛa, mi tɣumm s ddreɛ. Yenna-yas tura ad truḥeḍ ameddakel-agi-inek, ad sen-tiniḍ, voilà, glan i yellan, baba yekcem-d yiwen uttakur, yenɣa-t, tura awas-d ma yi-d-tɛawnem, ad nruḥ ad t-nemḍel. Ensuite, asmi iruḥ umeddakel-nni-ines, awal ur yewwiḍ, ad s-yini, mmi, kečč tedrewceḍ, kečč, ma d qṣan dagi, dagi. Ad d-yerr ulac ur d-yufa deg-sen akk mkul yiwen, mkul acu i s-d-yefka. Yuɣal-d s axxam. Yenna-yas amek ihi, a mmi, imeddukal-agi-inek ruḥen. Yenna-yas la, baba, yenna-yas ur numin ara akken xaṭi. Dɣa yenna-yas ad k-ceyyɛeɣ umkan flan, yenna-yas ad taɣeḍ yiwen leflani, yenna-yas bɣiɣ ad k-yeqqar baba, ɣer waǧi-k, yasa, yasa. Donc, yewweḍ winna, yenna-yas a wdi baba, i yellan, i yellan. Winna yenna-yas, ah oui, yenna-yas, y a pas de problème, yenna-yas, tout de suite, yenna-yas, zwir zdat-i, akken tebɣa. Yewweḍ-d uxxam, et tout ça, après yewweḍ ikuṣan, yeqqim yettqeṣṣir, yenna-yas, twalaḍ a mmi, yenna-yas, nekk sɛiɣ leḥbab di ddunit-iw, yerna yettaǧǧa ara, yenna-yas, kečč tesɛiḍ Rebbi leḥbab, yerna ǧǧan-k. Yak tura. C'est pas grave, Salma, aṭas a Dda Muḥend. Bien sûr, bien sûr, d ṣṣeḥ. Eh oui. Salma, Salma, aṭas, donc, un résumé de quoi, donc, c'est difficile. Voilà, voilà, donc, c'est-à-dire autour de la JSK et tout ça, ad d-ifk Rebbi taswiɛt n lxir, ad d-ifk Rebbi ayen yelhan, Ncallah. Akken yezmer ad Muḥend, ad ǧǧeɣ kan daɣen, ad siwlen azekka, parce que nekkini azekka sɛiɣ ccɣel, donc arrac-nni, melmi tebɣa, bac ad mmaggren, ad nqahwa, i Saint-Denis, donc, ɣef l'affaire-nni, l'association, donc, sfehmeɣ-as amek i ilaq ad yexdem, voilà, donc, mi lɣaci yellan, ma yella kra, siwlewt-iyi-d, siwlewt-iyi-d syenna, ma tebɣam ad xedmet en direct syenna, y a pas de problème. Voilà. D'accord, Dda Muḥend, qu'est-ce que tu as, qu'est-ce que tu as, mais Oussa Brahim, parce que c'est ccɣel nniḍen. Eh ben, très bien. المهم, ma yella kra, siwlewt-iyi-d, ticki tuḥwaǧem, aql-aɣ da. Nniɣ-as, siwel-as i Dda Muḥend, yerna xdem-d des vidéos amek i d-txeddem akkenni, nniɣ-as, ceyyeɛ-asen-d l'émission. Eh ben, très bien, tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Majid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Rebbi, ar tufat daɣen, ncallah. Ncallah, ar tufat, ala xir, slama. Donc, akkagi, slam di Majid, d aḥbib n tedwilt, tanemmirt-is, yewwi-d awal. Yewwi-aɣ-d taqsiṭ akin, meɛna yuɛer ad d-tafeḍ bnadem iṣeḥḥan, if ara tsekleḍ. Ah oui, bac ad d-tafeḍ yiwen ad tsekleḍ fell-as, yuɛer, yuɛer. Ama ara tjerrbeḍ wid ara tenwiḍ d leḥbab, ma ara ten-tjerrbeḍ, ad ten-tafeḍ belli tiswiɛin d akellex kan. Donc, d acu ara d-nini, icebba-yi-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, newweḍ-d, newwi-d l'essentiel ass-akini, pas beaucoup d'actualité, kullec tura icudd, nettraǧu azekka imahat aɣlif ilemẓiyen d waddal, azekka ara d-yeffeɣ wawal ar ɣur-s, ma qeblen, ma yessusem le ministère de la Jeunesse et des Sports, ça veut dire ayen décidé la FAF yettwaqbel. Ma yella yewwi-d awal kra fell-as le ministère, un communiqué neɣ une déclaration à la presse, neɣ lmeɛna-s la FAF ad tɛiwed leḥsab-ines. Wakka ad t-nerju azekka ad nẓer d acu ara d-yeffɣen d amaynut. Ma yella kra, de toute façon, ad wen-t-id-nini, ma yella kra, ad d-nuɣal ɣur-s azekka. Voilà, icebba-yi-d Rebbi, newwi-d l'essentiel, ad wen-iniɣ kan ihi, eǧǧ, uqbel balak ad nessali tadwilt-akini, tessufeɣ-d la JSK yiwen communiqué, un message de condoléances, anda i d-txebber belli yewweḍ leɛfu Rebbi gma-s n Ɛemri Buxalfa, donc gma-s l'ancien joueur, donc yewweḍ leɛfu Rebbi, le décès de Ɛemri Buxalfa, frère de notre ancien joueur Salem Ɛemri. Voilà, i d-tenna la JSK. Donc, la grande famille de la JSK présente à Salem Ɛemri ainsi qu'à toute sa famille ses sincères condoléances. Ad iṛḥem Ṛebbi lmerḥum akini, Ɛemri Buxalfa. Akk diɣen ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i twacult Ɛemri, ad sen-d-ifk Ṛebbi ṣṣber, u ad yeǧɛel Ṛebbi d at lǧent n ṛṛeḥma. Lmerḥum akini, nusa-d Ṛebbi, ad nwala Ṛebbi, yedda deg ubrid i ara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, wakini D tagi, ar dagi akk ara naweḍ. Ad wen-iniɣ ihi s lexbar-agi yesseḥzanen ara nfareq. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Générique, générique, générique. Anda-t le générique? Anda-t le générique? Voilà. Voilà, voilà. Le générique, tura ad d-yali, ad wen-iniɣ, d nekk i la technique, d nekk i kullec, hein, donc, voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.